Mida tähendab tegevteenistus kaitseväes arsti jaoks? Tähendab tegelikult töötamist arstina, reaalselt töötamist ohvitseri, meditsiiniohvitseri ja arstina. See on tegevteenistuse põhimõte. Et kaitseväe arsti igapäeva elu on mitmekesine. Et väeosa arsti töö on tegelikult seinast seina. Et sa teed seal perearsti tööd, väliõppustel täidad sa vajadusel kiirabiarsti ülesandeid, vajadusel tegeled sa meditsiini planeerimisega, kui sa oled staabis. Ja tõesti, töö on seinast seina, et töö on väljakutsuv, huvitav. Ühest vastust on kindlasti keeruline anda, aga ma võin öelda, ma ei saa rääkida teiste inimeste eest, aga ma võin enda kohta öelda lihtsalt seda, et minu jaoks on töö sõjaväes piisavalt väljakutsuv. Et ma ei kujuta ennast lihtsalt ette hommikust õhtuni ainult haiglas töötamist. Kuna ma olen alati seda tööd ka tahtnud teha just sõjaväes, et siis see on põhjus, miks ma töötan peamiselt sõjaväes, aga mitte siviilis. Mis haiglatööl viga on? Ma ei ole seda tegelikult väitnud, et haiglatööl midagi viga oleks. Aga kui ma võrden sõjaväega, et siis võib-olla sõjaväes paelub mind just see siinne kord, süsteem. Alati võib muidugi vaielda selle üle, kas süsteem on hea. Et kas seda süsteemitust, et seda võiks tuua näiteks. Põhjuseks, miks inimesed lahkuvad. See kindlasti ei ole absoluutne põhjus, aga ma olen täiesti kindel, et olen ka suhelnud inimestega, kes on Soome lahkunud. Ja olles nendega suhelnud, tegelikult on see kindlasti üheks põhjuseks, miks inimesed ära lähevad. Mitte peamine põhjus, aga siiski üks nii-öelda nendest piiskadest, mis selle karika lõpuks lõpuni täidavad. Ma olen täiesti kindel selles, et siviilsüsteemil oleks kaitsevalt ühte koma teist õppida. Planeerimises, logistikas mõnikord, ja võib-olla ka konkreetsuses, sest pahatihti jääb just võib-olla siviilsüsteemis ka konkreetsuses puudu. Et kas oleks tulusam välja olnud minna? Alati võib öelda, et loomulikult oleks tulusam olnud välja minna. Aga kuna sõjaväemeditsiin on see, mis mind on huvitanud juba arstiteaduskonna nii-öelda keskpaigast, et siis tegelikult ma ei mõelnud isegi sellele, et võiks ära minna sellel hetkel. Et lihtsalt oli tegemist ühe tööga, mida ma väga tahtsin teha, mis mind huvitas ja niimoodi ma kaitseväkke sattusin. Et see ära minek, et loomulikult. Et alati või, et ära jõuab alati minna, aga vahepeal peab ka siia keegi jääma. Kindlasti ei saa väita seda, et sul on täiesti korrast ära, aga loomulikult on puudujääke, mida kahjuks tuleb ikkagi tõdeda, et need esinevad. Et sellest ei saa siiski mööda vaadata. Haiglatevaheline suhtlemine, kommunikatsioon, logistika ja kindlasti, et ilma rahata päris ei saa seda süsteemi korrastada. Aga olen täiesti nõus sellega, et olen täiesti arvan ise ka seda, et loomulikult et võiks olla mõnikord natuke sellist kainemat mõtlemist. Et mitte teha emotsioonidel baseeruvaid otsuseid. Millised on emotsioonidel baseeruvad otsused? Seda on mul praegu väga keeruline sellised näiteid nagu tuua, et mis sellised emotsioonidel baseeruvad otsused nagu väga kindlalt on, aga minul isiklikult, sellega ma väljendan oma isiklikku arvamust, et see on võib-olla hanked. Et hanked teinekord, et kus lähtutakse mitte võib-olla sellest, et mis oleks kõige paremaga lähtutakse võib-olla emotsioonidest, et keegi kuskil midagi on arvanud, ei küsita võib-olla allpool olevate inimeste käest. Ja ka minu arvates kohati haiglate rahastamine. Mida tähendab emotsioonidel põhinev rahastamine? Minu arvamus tegelikult isiklik arvamus on see, et emotsioonidel põhinev rahastamine tähendab seda, et ei lähtuta mitte reaalsest vajadusest, reaalsetest ressurssidest, aga lähtutakse kellegi persoonide gruppi arvamusest, visioonist, nägemusest, mis ei pruugi tegelikult reaalsusega absoluutselt ühtida. Ja lõpptulemuseks võib olla see, et on ostetud äärmiselt kallis aparaat, äärmiselt kallis vahend, mida on võib-olla öeldud, et on väga vaja, keegi on öelnud, et on väga vaja seda, on ostetud piirkonda kohta, kus reaalne vajadus selle järgi tegelikult puudub ja kus tunduvalt odavam võib-olla oleks patsienti hoopis, näiteks transportida kuskile keskusesse, kus aparaat on olemas. Ja kui emotsioonidel põhinev rahastamine on võib-olla veel ka see näide, et kui ostetakse mingi vahend, mille
nii-öelda kasutult seismine maksab kordades rohkem kui selle nende patsientide transportimine, suunamine keskusesse, kus seda aparaati saab kasutada kordades nagu efektiivsemalt. Kas kaitsevägi on mulle head ujud tekitaja võrreldes siviiliga? Ma võin öelda, et mõlemad süsteemid nii-öelda täiendavad üksteist. Kui teinekord on kaitseväes tüdimus ees, siis on hea jälle siviilist teinekord praktiseerida. Kui siviilist on tüdimus ees, on hea jälle kaitseväkke tulla ja siin tegeleda oma tööga. Nii et minu jaoks tegelikult mõlemad süsteemid nii-öelda kompenseerivad üksteise puudujääke.